Sun arribaos dae totu sa Sardigna custu manzanu a sa Fiera de Casteddu pro s'addòbiu ammaniau dae Coldiretti chin sos candidaos a sa presidèntzia de sa Regione. Fin presentes Renato Soru pro sa Coalitzione Sarda, Alessandra Todde pro su Campu Largu e Paolo Truzzu pro su centru-destra. Mancabat Lucia Chessa ca aiat un'àteru addòbiu zai impinnau. An faeddau de sos problemas de s'agricoltura chi in custas chidas biet su cumpartu a protesta in tota Europa. Intre sas prioridades inditadas dae Coldiretti, prus pagu burocratzia amministrativa e digitalizatzione de sos procedimentos, riforma de s'assessorau de s'agricoltura e de sas agentzias regionales, una leze de guvernu de su territòriu chi punnet a liberare sas terras vinculadas, mànicu comente asse istratègicu pro s'isvilupu e sistema energèticu e de s'abba pro autosuficièntzia. Su diretore regionale de Coldiretti, Luca Saba, at sutalineadu chi sos agricoltores sardos sunt istracos de abarrare a còdias in sa cadena produtiva e de non li reconnòschere sa dignidade in su traballu chin una paga adeguada. E non bàjulan prus sos ritardos e s'àsiu de s'amministratzione pùblica e de èssere semper in emergèntzia pro sos disacatos naturales e sas epidemias chi corfin sas bèstias. Sa mancàntzia de abba pro neche de sa sicagna est diferente dae unu territòriu a s'àteru. Nd'ant faeddadu custu manzanu in s'ìnteri de una mesa tècnica chin s'Agentzia de su Distretu Idrogràficu de sa Sardigna, su Cussòrtziu de Bonìfica de sa Sardigna de Mesu, chi est partiu in tres distretos e tres retes irrìguas, sa de Ruxi in su sistema Tirsu, sa 'e Pedra 'e Ottoni in su Cedrinu e sa 'e Maccheronis in su riu Pasada. E pròpiu sa 'e Pasada est sa diga chi presentat sa situatzione prus crìtica. Pro cussu dae primos de jannàriu su cussòrtziu at detzisu de minimare s'impreu de s'abba pro abbare in campagna dae sa cunduta de Maccheronis e dae sa cunduta in su Cedrinu, sarvande pro como sa fornidura civile. E non paret chi s'abba prevìdia in custas dies podat sarvare sa situatzione. Su Mater Olbia at inauguradu sa risonàntzia magnètica nova a tres Tesla, una novidade de importu, sa prima in Sardigna, chi isfrutat s'intelligèntzia artificiale. Su machinàriu, chi costat duos milliones e mesu de euro, operativu dae primos de frevàriu, est in gradu de achirire sas immàgines prus lestru de aparèchios simizantes, fachende risparmiare tempus. Naschiu pro sas diàgnosi de su sistema nervosu centrale in campu oncològicu, oje l'imprean pro reconnòschere unu pore de patologias, dae cussas chi pertocan su cherbeddu a cussas de sa pròstata e de su sinu. Un'atividade formativa pro contribuire a formare sa cussèntzia agroecològica de sos istudiantes e de sas istudiantes de s'Istitutu Professionale pro sos Servìtzios pro s'Agricoltura e s'Isvilupu Rurale e s'Agràriu Brau de Nùgoro in s'azienda de Pradu. S'obietivu est a fàghere sos tzitadinos de su benidore pro mèdiu de fundos e àteras erbas medicamentosas prantadas pròpriu in s'azienda issoro. Unu progetu mutiu Su padente de su benidore, possìbile gràssias a sos docentes Maurizio Fadda, Maria Annunziata Vargiu e Salvatore Fronteddu e a s'agentzia Forestas. Sunu istados interessados sos pitzinnos de sas classes sicunda e tertza e cussos de sas iscolas mèdias de Biscollai. Un'atividade cumpartia pro educare sos prus zòvanos a cumprèndere sa cumplessidade de sos fenòmenos de sa natura, isvilupande una sensibilidade sociale e ambientale netzessària pro los interessare e los rèndere protagonistas de su mudamentu. An a bìere in su tempus creschende sos fundos chi an prantadu, los an a contipizare e an a pòdere godire de sos frutos issoro, cumprendende chi non bastat a lu prantare un'àrbore, ma chi cheret fintzas sichiu. Sos pitzinnos e sas pitzinnas prus mannos an fintzas mustradu a sos cumpanzos issoro de sas mèdias ite totu an in s'azienda de Pradu e sas atividades chi si faghen in s'ìnteri de s'annu iscolàsticu. Mùsica, allegria e ispàssiu in su Carrasciali Tempiesu duamizebintibator, su prus anticu de Sardigna chi est punnande a diventare patrimòniu culturale immateriale Unesco. S'isfilada de Jobia Lardajolu, cumintzada chin s'intrada de Re Zorji chin sa corte sua, at apertu sas ses dies de su Carrasecare in Tèmpiu. Oto sos carros chi an isfilau incantande sa zente acudiada dae totu sa Sardigna e dae fora puru. Cust'annu puru difatis an potiu bier sa balentia de sos mastros chi an dau bida a òperas allegòricas e satìricas ispantosas chi afrontan sos temas de oje dae sa polìtica a su cìnema a su sociale. Sos àteros apuntamentos sun dumìnica ùndichi chin sa sicunda isfilada chi previdit su cojubiu de Zorji chin sa populana Mannenna. Lunis doichi de frevàriu est sa die dedicada a sos pitzinnos de sas iscolas. Su martis s'ùrtima die de s'isfilada innantis de su protzessu a re Zorji e sa cundenna a lu brusiare in prata.